Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po, patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mga kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko, patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 16 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong liwat ng makakairiba. Ako si Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Kumusta kamo mga kababayan na Bicolano? Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang tabang o o mismo. Remismo. Maray na pagkahapon, aldaw ning Lunes ngunyan mga kaaksyon. Partner, kumusta ka? Sobrang init kang panahon dyan sa luwas, partner. And again, ibarita ko sa imo, bago mag-alas 6 nin pagkaaga, dahin ang bulos ang gripo sa arong. Ayan, apod kaan partner, ano ang pagbabago? Dahin, pig-update ko lang, report ko lang sa imo, na ural daw, arog kayo ng sitwasyon. Actually, si nanay ko pero may puyat, partner. Makadismayo, partner, ang init sa luwas. Alas Talagang 12 tulo. ning pagkabanggi, matanga partner, matanga pala, no? Diyan nagbubulos ang tubig, digdi sa Legazpi City. I Duman just man. don't know sa ibang areas. Pero duman talaga sa muya sa lugar, partner, permi, alas 12 ning matanga, ang bulos. Kaya, an apot ko man sana, tinawan man ang solusyon kan water district ka Oo, sa kan kasi Pilhydro uday. anhapot ngunyan partner, kita nga ni, nayaon digdi sa hanap buhay na ini. Dahil kita natatauanin eksaktong panahon kung nga rin magiging maraang serbisyo kan LCWD. So ano man ang isisimbag sa tuyang mga parantabay? Di bali, partner, ang importante, mainit sa luwas, pig-report ko lang sa Basta imo. malipot digdi Na partner. may problema sa tubig, ang importante digdi sa laog. Ay, sarap ng buhay. Sarap ng buhay, Siyempre, malamig. kumusta ka mga boss, mga kababayan na nag-aantabay digdi sa programang Tabang Ora mismo? Siyempre, live na kita partner sa Facebook page kan Action Co Center, Facebook page kan Ako Bicol Party List, Facebook page ni Congressman Saldico, Facebook page kan Action Ko Online TV. Online TV. And syempre, nadadawag man kita partner sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac Catanduanes. Kaya pwede na kamong magpa-shoutout, pwede na kamong magpaabot kan sa indong mga greetings, pangungumusta, reaksyon, opinion sa mga tema na pinag-urulayan ta digdi. Pati naman po ang sa indong mga inagrangay o mga problema na gustong idulok digdi sa programa,
pwede na po. Dahil ang kamautan po kang programang Tabang Ora mismo, siring po kan kagustuhan in kamautan ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List, ang kongresista na may bulawan na puso na makapagserbi, makapagtaunin ayuda, makapag-alalay, makapagtaunin pag-asa, makapagpaugma sa mga kapwa Bicolano. Ayan! And shout out muna sa tuyang 1,860 Hello! viewers muna Hello! na pagkahapon. Hello, sabi isa sa Indo, kumusta ka mo? Ano ang sa Indong pigagibo mo niyan? Pero okay lang. Oo. Maski ang sa Indong ginigibo, bastang importante, nagdadalan ka mo asin, nagdadangog sa mong Aram mo programa. ining oras kay na ini partner, maski nasa loob ka kan opisina o nasa harong ka, lalo na kung nasa puong kakan lang ka. Kung kakan mangga nagduduyan-duyan. Nagduduyan-duyan. Ini ang Sirang. oras partner na... Siesta time. Lalo na pagbasog ka partner, tapos Oo. nag-igda ka sa masira mo Para ng kita- simoy ng hangin. Dahil man gayon pwede na ang setup tadig di nasa folding bed kita habang nagpuprograma. Saog ako na fight. Partner, sa mga nag-celebrar ko niyan kan sa indang kumpleanyo, happy birthday! Sa mga may anibersaryo, happy anniversary, monthsary, weeksary. Daysary and Arsary and Minutesary. Kasabay ng Secondsary. secondary. Ayan. Partner, Oh. hindi kita sa tuyang urulay ngunya na pagkahapon kasi ini partner, special ang sa tuyang pag-uulay ngunya na pagkahapon. Pero na uurulinigan ko na partner, orgulyo ini kang banwaan na. Yes! Siyempre, partner, ang pamayokan LTO District Office kan Sorsogon partner, naka-receive na naman in award. Ay, maski sa man yan magduman. Sa kaya na- ginikanan niya partner, sa 3rd District, pasiring digdi sa 2nd District, sa City of Legazpi. Kaya nga ni- Ngunyan, dinara. Aram mo ang pait ko niya, Anapod ko sa iya partner, multi-awarded. Ayan. Sabi nga ni mga partner, Namumulaklak sa sabi award. partner, pag ikadaal, dinara ka sa ibang lugar, minsan makamundo. Pero, Actually, ang day ko na pinakarason- day ko nangangaranan. Day ko na tataramong kun sa ina lugar, pero nag-abot sa punto ni ining makakaulay ta na may sarong lugar talaga siyang nadistinuan na mamunduon sindagabos. oh, paano ba partner? Saro da sa rason kung nataka di daraduman Pero may sa... mga lugar man na happy sinda. Siyempre. May lugar lang talaga na nadumanan sinda na medyo mamundo Mamundo. sinda. Actually, partner, kang nilipot ini sa Sorsogon, grabe ang namundo, partner. Pero sabi nga ni, saro pa lang sa mga rason mo niyan kung nata ka, partner, nare-reassigned sa ibang lugar. Dahil, partner, Di bali, sa basta kwalifikasyon, di sa bali. tibay. Ang importante na reassign sa happy sa duman. Correct. And proven na naman, partner, na talagang matibay Di ko lang ini. arap sulag salina sa iya kung happy. Partner, ini man ang Regional Dangal ng Bayan Awardee kan Civil Service Commission. Oy. Partner, makakaulay tango niya, nasa ibong na linya, si LTO Chip kan Sorsogon District Office, dahil iba, kundi si Grace Rojas. Chip. Muna pagkahapon tabi, Chip. Ay, maray na Ponso sa Indogabos. Ayan! Sa First Gabos time ka na man naman na nagkakabay madangog sa digdio kanya. sa Action Cost Center sa Tabang Ora mismo tabi. Chip, Masiram na hapon sa imong Chip. Garo maugmaw na kamong maray maugmaw na kung mas maugma ko sa Indo. ayan. Nagdarangugan liwat kita after several months na di kita tabi nagadangugan tabi, Chip. Ano ang pagmati mo niyan na napili ka na dangal ng bayan Dahil award? banta, garubiri ordinary na kitchip ang mga Ayun, award mani. eh. Tantad yan ki award eh. Tantad nga ni partner. Pero aputong taman giraray, maghahali sa iya. Ano ang pagmati mo niyan tabi, Chip Grace, na ika ang dangal ng bayan awardee? Actually, overwhelmed man ako talaga. Siyempre, and number 2 is garo manggiraray ako, nakaka-feel manggiraray ning takot. Ta siyempre, so expectation baga kang tao mo niya. Siyempre, grabe ang hinihiling sa imo, ang ina-expect sa imo. Pero daw ako, sanay na ako. Sanay na, partner. Oo. Ang kagayonan lang kaini, sana si Chief Grace Rojas maging panalmingan, maging idolo pangarugan kan gabos na mga government employees. Oo. Ang apot ko Gabos pa. na mga Thank you. nagsiservis sa Dapat. banwaan. Correct. Ang apot ko patabi mo niya na Chip Grace, ano ang igwaan sarong Chip Grace na mayo Ano ang sikreto? Ano ang sikreto na sinalogod para mas maging Ano pagdahugod? ang sikreto kan sarong Oo, Chief Rojas? tanganing Nata nag-uura ng award. Correct. For bagging yun the lang several yan. awards. Ano maray siya magpa-snack sa mga nagapili kay award? Actually, simple yun lang baga, ano, basta, igwa ka, in one sentence lang, service to the public with a big heart. Ayun. Ayan. Diba? Garo pang Miss Universe ang simbag mo ah. Garo pang Miss Universe ang simbag mo, Chip.
You good mong service to the public with a big heart. Kasi pag may big heart ka, sunod-sunod na partner ang pagpadaba mo, Chip, siyempre. nabibilang mo pa man, Chip, ang mga award na na-receive mo? Po? Nabibilang mo pa man? Or nagkasya pa man? Nagkasya pa man sa lanob nindo ang mga plaque or mga certificate? Nasa cabinet na lang siya nagparatong pa. Oh, dahil nakaya talaga. Dahil nakaya pa rin. Dahil nang mabugtakan. Ah. Dahil nang mabugtakan. Ara mo kung siguro i-top ilag mo sa may gilid kan tinampo partner ang award ni Chief Grace Kunal Rojas. na partner. Dahil man, hali digdi sa LTO sa may embarkadero, pasiring duman sa LTO Sorsogon, Abot. abot duman ang Ayan. mga certificate sa award. Dawa pa bumalyo pang dagat siguro, partner. Oh. Ara mo, partner, kung i-flex ko ini si Chief Grace, halin di sa Legazpi LTO office, pasisiring na Sorsogon. Talagang pag sinabi mong Grace Rojas, partner, Ay ba? nanginginutan sa mga empleyado kung nag-aabot. Tama. Maski kung minsan Sabado, Domingo, Yawan nag-asika pa. sa opisina. Correct. Dahil nag-iisip kan oras, maski madiklom na yawan pa sa oras. Eh nagkagayunan ka ini, very approachable, Daw pa ka ni partner. partner ang kapot ang yabi. Partner. Iyan nagbukas, iyon nasara. Very approachable, buda, kuyan siya madali Down dulupon kan to mga earth. kababayan. Tapos tunay Kuyan na talaga, serbisyo. public service talaga. Oo. Paano yung, Chief Grace, Commitment. maihapot ko lang tabi kasi Civil Yes. Service Commission 2020 Regional Dangal ng Bayan Award di Katabi. Ano ang naging proseso di Tabi at Chief Grace para sa karamanman kana sa tuyang mga parantabay? Ang kuyan ko, kang 2018 baga, igwa naman ako. So, CSC, Outstanding Employee, Opo. regional man ito. Pero ang kwan kasi ito, yung accomplishment for the last 3 years. Kunya na naman, pag-abot ko man digdi, another accomplishment for the last 3 years, iyan. Si- Alawig na proseso man. May tama sa- nagnonominar ka yan, Tabi Chief? Igwa. Aha. Kaya kang i-endorse kang regional director. May ASEC mismo from the regional director papunta dun sa kay ASEC. Kaya kung nailing man ni ASEC na deserving ka man na ma-awardan, i-endorse ka sa civil service sa central office. So Ayun. meaning may mga certain guidelines po paano ka Correct. May makabale susunod. doon sa Oo. nominees. Oo. Siyempre may accomplishment ka. Ano man ang naginibuhan mo sa... Ay, kadakol! Mm. Kadakol ang naginibuhan kan sa rong Chief Grace I-state mo yan, Rojas. tapos. Tapos, nagkakaigwa man sinda ng BI, nag-interview sinda ang Aramco, na kung talagang supig para sururat mo man, totoo. O, May maliban observation sa- sinda ginigibo. Maliban sa mga plaque, Tabi, Chief Grace, ano man ang ibang kuyan ka yan? Premyo. May cash ba tabi na marireceive? Mayo maning cash. Mas magayon ko tana kung igwa. Ah. Para mas mapagayon pa ang opisina kad LTO sa tabang ni Chief Grace. O ni Chief Grace, para po duman sa mga kaparehas mo government employee, ano ang pwede mong siguro Mensahe. ma-share sa O, Sainda? naputol, partner. Sige, balikan ta. Iyan partner talaga, totoo. Pag flex mo, ara mo, kan tumino ka ni partner digdi sa LTO Legazpi, grabe si pagbabago. Ayan na, nasa linya gara. Chief, balikan ko Naputol ika. kita. Sa mga kaparehas mo government employee, ano ang ma-share mo sa Inda na siguro maging inspirasyon ninda na panaramon hali sa imo na maray nindang gibuhon bilang public servant? So bilang kapwa ninda civil servant, sige Oo. tabi. Actually, kay Puan mabagat talaga. So, dedicated commitment mo. Na kung mayo man talaga iyan, dahil mangyayari, talagang dapat desidido ka, igwa ka ning talagang hard work, nasa kung sa ano baga, daradara mo na yung dati na gusto mong makaserve. Maski pagkasinsay, pwede man mag-serve. Pero since it is LTO, iba man po baga ang LTO, kaya gusto sabihin dahil ka man ipipili o na client, daw sinsay maglaog dyan. Mayo Opo. kita, big ko yan na client kung isay man na maglaog. Ako open ako sa gabos, dawa sinsay na yaon dyan. Pwera lang mo niyan, medyo baga because of this pandemic, nag-limit man ako kang madlawgid di sa office ko, tapos siguro man ako. Opo. Chief Grace, kag nailipat ka tabi sa Sorsogon, hali digdi sa Legazpi, perang bulan na tabi or taon na ba tabi? And ano sa mga naging kadipisilan Actually, from the 1 year moment na ako. naglipat ka dyan? 1 year ako digdi last August 10. Ngunyan lang, 2021. Pero sa Legazpi, nag 3 years ako. Sa Iriga, nag 4 years ako. Opo. Actually, nag-start yung pagparakuyang ko kaini when I was in Iriga. Taduman talaga ka ako nag-start 2014-15 na na-awardan kang civil service with seal of excellence yan. Wow. Pero yan ang kuyang ko lang sa Iriga. Taday ko yung nadara sa national because of
kulang ang koleksyon. Opo. Kaya pag-put ko sa Legazpi, duman ako buminubog. Aha. Doon na talaga because Legazpi is a big agency. Kay puan talaga bay dakula ka man na collection ng district office. Kaya nakalawag ako sa national. Ayun. Bilang sarong hepe kan sarong district office tabi Chief Grace, ano itong mga kadipisilan na kinahampang mo tabi? Actually sa clients. Dahil pare-pareho ang clients. Pero May pero iba-ibang sa- kostumbre. Iyo, sa experience ko, dawa anong kuyang kang kliyente, napapalumoy ko siya. Ayan. Yan, Yan. preto. Garo ka man sa napalan, mainit na dapat tubig. mo siya. Partner, na nagkakalakaga na napapalumoy. Tataw kaya siya, Magtimpla. aram mo, pighampang niya. Kasi pag day mo hinampang, siyempre paano mo man? Siyempre. Si Chief Grace, pag nakampang niya na, ay medyo, siyempre. Sa katataw siya partner talaga, makiyampang sa tao. Nga, ang apot ko, Chief Grace, dahil awardee ka, nagpapansit ka na lamang dyan sa mga empleyado mo, sa mga tawan mo dyan. Kung awardee, pwede ako magpapansit. Hindi ka na nagpapansit. Tawa dyan. ay, talaga! Ay, pag magsurosobra dyan ang pansit sa siupaw, bala ka na, Chief Grace. BFF! Oh. Kada ko lang nang umusta sa imo digdi o sa Legazpi District Office. Sabi digdi, baka naman. Ni pa, sana all. Dapat mailingan. Dapat yaon, presente ka, boss. Dapat na presente ka, boss. Dapat tayong absent. Ayan. Oo. Oo. BFF, baka tabi igwa ka ning advisory or pasabo tabi sa satuyang mga kababayan, kliyente tabi kan LTO, go ahead po. Ay, salamat. Actually, baga, since ngunyan, baga, grabe ang pandemic grabe ang satuyang atubang ngunyan na ko yan sa satuyang nasyon. Pinag-extend baga kang satuyang Sec Galvante, ang registration ka mga ending 6 extended yan until August 30. So mga ending 7 extended until September 30. Pero yung ending 8 sangon yan mayo pa siyang advisory kung i-extend or dae. Pero sa hiling ko pirmi man ini-extend ni Sec Galvante. Opo. May Kaya sangon yan, maidugang lang tabi ako, Chip, bago ko malingawan. Kasi paano itong mga makuroaning license, itong mga non-pro and pro na diin man kabali duman sa theoretical, day inabot pa ito. Pero nagkaigwa ning lockdown, nagkaigwa nin day pag-allow sa opisina kan LTO itong mga below 18 years old. 18. Opo. Actually, yan ang mga aruken. Pigi-extend man iyan. Kuyan man baga iyan. Kung ano baga sa system, dahil man maiiwasan iyan, iyan ang guidelines from the IATF. Kay Pontan sunodun iyan. Actually, yan extended yan hanggang dahil pa nalilift ang satuyang suspension na magluwas ining mga kaakian. Okay. So, Okay. maliwanag yan, partner. Clarado. Clarado. Maraming salamat, Abi. Chief Grace Thank you, Rojas. Congratulations. And congratulations. Ay, wow. Thank Mabuhay. you. Thank you. Ayan. Thank you so much, Sabi, sa imong panahon na sinoras mabuhay tabi ang LTO Sorsogon. Thank you po. Okay. Ayan, partner. Mga tugang, sa samuyang pagbabalik, mapauran kita nin tablet, may manggagana man ning cash, mabasa man kami kan sa inyong mga comments, asin mga pagpapa-shoutout. Sa pagbabalik yan, kang Tabang Ora Mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV.
Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Ina po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nito kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po, sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggila yon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner! Oy, partner, may mga text na tulos kita na mga nakantabay sa tuya Para na sa binigay. pagkahapon sa mga parantabay niya to. Sige, partner. O, sa Taplakon, pirmi nakasubaybay talaga sa imo si Aimee. Ay, may ano. Taplakon. Aimee, kang Taplakon. Ang apelido niya, Taplakon. Oh, Aimee, basta Aimee. May na pagkahapon tabi, Aimee, dyan sa Orjales. Taplakon. Aimee Orjales. Idol, Joshua, Ma'am Rem, sana mapili man ako sa programa nyo. Nakatutok po ako now.
Malaking tulong po para sa maintenance at pag-aaral ng dalawa kong anak, parehas senior high school na. Salamat po. Ayan, maray na paghahapon. And si Lambert Borja, partner. And Darren BQ Yap, advice lang, dumang ka mag-comment sa Facebook page Ayan. kan Action Co Center para may chance kang mapili. Si Lambert Borja, partner, nagpapasalamat din kasi personal tang ginihatod ang sa iyang ginanahan na cash prize. Siring man, partner, itong bulong para sa iya. Thank you so much din, tabi, Sir Lambert Borja. Uy, garo kulang so bago kan off the record pa kita, o pa kita nakakuan, may iba kang tinarami. Ngunyan, Ano? use na ng report mo Ano na may ito, natod ka partner? kay Lambert. Sabi mo may tinaram sa imo si Lambert na mas ayos Ayo, ka. sabi ni Sir Yan, Lambert, sexy da ako sa personal, mataba ako sa sa screen. TV. O, kan sa personal, Sexy. Okay na ako duman. use na ng tinaram, Ikaw gwapo pa, gayon. sabi ni Sir Lambert, Aha. magayon da ako sa personal. O, ano pa? Magayon da ako. O, di, magpapansin ka lamang. Ikaw, sa ini ko na sana. Ayan, Madam Remy, UP ni ang address, Barangay 33 Peñaranda Street, Legazpi City, near DWZR. Isa po akong PWD. Ayaw yan, Si Mercy ayaw yan. Binetes. Iyo po ini ang nag-text sa imo kan Biyernes. Sige po, bisitahon mi tabi ka dyan, Nanay Mercy. Yan. Alright. Sige. May bisita kita ngunyan, partner. Yes, makakaibahan tango niyan, partner, si Nanay Soledad Barakel, kan Barangay Big Double A, Legazpi City. Bigaah. Yan. Ayan. Hello, Nanay! Digdi po, Nanay. Ilaw po sa, yan. Hello, Nanay! Hello po. Ayan. Maray na hapon. Maranawang din. Opo, pirang taong ka na, nanay, manay solidad, tiya. 81. Yugon mo yan. may kan- 81 anyos. 80. May kanta bagay ka, Nay. Solidad. May kunaram ka dog Ano ang sikreto, tiya, solidad, na taalawig ang buhay ni tiya solidad sa pagkaon? Matibay magkaon. Gulay-gulay sana. Opo. Kulang sa karne. Kulang. Di ka nagaparakaon taba. Daim tabi. Yan. Yan ang sikreto. Kala naman, partners. Kaya Tawa na naman 81 years old na si Tia, medyo makusog pa, nakakadangog pa, nakakailing pa, Praktisado. praktisado pa. Ini Tia, mahilig sa taba na mga karne. Ano sa iling mo? Makabot na 81. Ayun, Nanay. Iyo pa. Hindi. Ayo, ikaw daw, partner. An mga magagayon mo yan sa mundo, halawig ang buhay. Yan, sige. Piparalipot sana yan. Pag igwa. Ika, Tia Soledad, 81 anyos, daraga o may agong? Isod. Balo na po. Balo. None of the above. Daraga, balo. Balo. May nag-ilusyon pa dahil na. Dahil naman po. Pero may kursunada ka pa, igwada eh. Dahil na po. Sa, May crush ka pa lamang Tia Soledad dahil na. dahil na. Sa mga apo na lang. Makuapo na lang. Nanay, Pirang ano? taon ka ng balo? Tulo na. Tulong taon na. Ano ang pinagkakaabalahan mo niya, Nanay? Diyan na sa arong naglaro limpyan. Yan, halimbawa may mag-ilusyon tabi Tia Soledad. Abo na katabi. Abo na, bay na talaga. Nataabo mo na. Inagyang ko na ang Ay, pagtios. Ay, abo na naram. Pinagyan mo na ang Pagtios, pagtrabaho. Diyos. Pero kung masira man buhay, okay lang. Nako, dahil ko na pwede magpalitan ang Agong. sinumpang ko. Ay, dahil Yeah, talaga pwede. matindi. Sana Loyal all. naman rin si Tia. Ayan. Araw kayo, partner, ang tunay. Oo. Nanay, ano tabian sa imong rason kung yaong katabi digdi sa action ko tabang ora mismo? Maagad lamang kita, bangta kami na sa nang duwa mag-ina. Mm. But, matuan, nag-ataman sa kuya, disabled man. Opo. Ano ang trabaho ka nag-ataman sa imo? Street sweeper ni Kapitan. Street sweeper. Ya ikaw, Tia, wala ka pa man hilang na namamatian. Man, bitis ka pirming araw magabaton. Rogado sa trabaho, baga kayo Nata, sige pa ang trabaho mo ngunyan. Ngunya, naglalaba-laba, nagniliro limpya. Uyug-uyugon mo yan. Sa edad na Nag-ating. 81 anyos, naglalabada, naglilimpya. Nagbabantay Ayan, ka nabitis mga na aki. iyan, ang magabato na bitis. Oh, Anong yeah. igwa dyan? Hollow blocks o graba? Magabaton, iabot nga na kan aning Tanglay. minatuog, makulubo, Minatuog. nung lalo na pagbanggi. Oh, anong klaseng pagtuog yan ay? Binatagason ng bitis. Tagason. Ya piran aki mo tabi Tia Soledad. Tuluman lang. Tulo, puros naman may pamilya. Si Ariel, dae mong giagom. Iyo, ini kay ini bahan nag-anak mo. sa Oo, imo. yan disabled. May mga makuapo ka, Tulo. tulo man. Sa'y na kay Restar. Kami nakikisaro na sana duman sa aki ko. Dahil pa kami makaparong. Daan na sa'yo kami makakipagaragas Nya, kumusta man ang pangural daw? Sa'y ka mo nagkukuha kang pang kurkonsumo? Naglalain-lain man kami kipagkot niyan. Nakulo na naiirak mo sa kuya. Nagbabakal mang kibagas. May nagtataw kibagas. Kasi maray kang tao, kaya kadakol ang
naiirak, Iyo. nagpapaabot sa indo ning Uli sa ng pagtabang. pamangking ko nga ni, di ako ipabayaan. Ayan. Payback Maray time man man ang ang maray. pamangkin Pag mo, maray ka sa kapwa mo sa diri mong Iyo. tao talaga. Wala man iba sa imong mariparo kundi suyaon Sa sa dilitan natan mo mo. na. Correct. Opo. oo. O, Nanay, tiya- aside tabi ka nagkagabatan kan bitis, ano pang namamatian mo? Kung minsan nalulula ako, takulong sa katurog baga. Oh, nadismayo ka na. Mamata akong mga Sa sobrang makaturog kalula. atab. Mm. Mga alas 3, alas 2, mamata ako. Mata ka na. Sundo na mag-aga na yan. Dahil ako Dahil ka man naka-text. Dahil. Dahil kang Opo. ka-chat. Dahil akong gagana. Dahil ako Okay. tatao. Tiya, yaong ka po sa programa. Ano po ang gusto mong ipaabot kay Congressman Saldico sa kay Congressman Pido Garbin? Kan Na ako, kaagadan Bicol. mo tabi. Ano, Ano ang kahagadan mo po? Ano ang gusto mong agado na ang tama? gusto kong talabangan lamang kaming mag-ina na sa Pangulo Aldo sa trabaho. Mhm. Tading trabaho naki ko. Tapos in terms sa imong Mabulong ah, lamang, mapabulong. mabulong ka, Oh, mapabulong. bitis ko ang kunyan magabaton. Mhm. So ang kaagadan mo po, nanay, isumary ko lang, gusto mong mapacheck upan, tapos maski puro pa paano, igo ka muna yung pagkabuhay. Liit na pagbuhay-buhay, Pagkabuhay. mga partner. Yan. So- O ano mo niyang partner? Ura mismo. Aha, nadangog na mga kaaksyon ni Congressman Saldi ang kahagadan ni Nanay Solidad na maidara siya sa ospital, mapacheck upan. Kaya ang simbag tabi ni Congressman Saldi, Nanay Solidad, sagot niya ang pagpapacheck up tabi sa imo. Okay? No rin niya. Salamat. Oh, saga mismo. Saga mismo, pacheck Oo. upan. Ready mo ang sa diri mo, taidadaramay ka. sabi Gusto mong sabiyon, aalalayan, ibahan, asikasuhon si Cha Solidad. Iyo tabi. Tapos, syempre partner, gabos na kaipuhan niya duman sa Laugan Hospital. Pagpa-check up, bulong. Pagpa-check up, bulong, sagot iyan ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, kanako Bicol Party List. Salamat po. Di ba yung pinaka, ang sarong tao, magiging mayaman ka pag marayan sa imong salud. Iyo po. Ayo po, nanay. And maliban dyan, Syempre, maliban dyan, nanay, gusto mo, syempre, go ka muna sa Murual daw. gusto mong may pagbuhay-buhay. Bangkabuhay. Ayan. Ay, may nagsusuro-sirip dyan, may nagdadara. Zami! Uy! Oh! Pasok. Yan, nanay. Nanay, ikaw ka digdining kape. Dilata? Dilata. May kape. Primera klase yan sa imong bagas. Yan. Nanay, ano tabi ang sa imong masasabi kay Congressman Saldi, kay Kong Pido Asin sa Ako Salamat Bicol? po sa Indogabos. Tapos, nanay, re-reparuhon mi, sige, aki mo kung ano ang livelihood na pwede ming maitabang sa Iyo indo. po. Opo, pagka buhay, tanganing bako lang sa ngunya na pagkakan, an pwede mi sa indong may tao, kundi si panghabang buhay na makakatabang sa indong pamilya. Salamat po. Ayan. Ayan. So, yan po, mga tugang saro na naman na senior citizen, 81 years old, ang nagdulok digdi po sa programang Tabang Ora mismo kan Action Co Center. Ang tulos po tabi, mga tugang na nireparo kan mga staff sa katugunan ni Congressman Saldico na alalayan ang mga kababayan tang Bicolano sa abot kan makakaya kan opisina kan Action Co Center na Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, tablet raffle na! Ang tabay sa nakamo, may kaspa, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Co Online TV. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi mata nga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga,
sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo sa atin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, na matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Bulod, mga nasa upland na kayang aguton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik
ang Tabang Ora Mismo. Sa mga nagkakaraturog dyan, Ay! I hope nagising ka mo ni partner. May text ni partner. Mr. Siram and Ma'am Rems, kailan man po kamo adun di taplakon? Saan adun? Para Taplakon. makahanda ako pagkaon nyo. Na thanks po. Ano ang paborito ni Ma'am Rems? Ay, adobo sa asin, umba, tahada. Oh, kinaano ka daw adun tabi sa taplakon? Sa aga mismo. Sabi ni Aimee. Sa aga mismo. Ah. Madara akong lusartan. Hindi pa man ako kayan. Kaya lang, Talaga, Aimee, di ka daw magbasol, Aimee. Siyempre, pag inimbitaran mo si Mr. Siram sa kasi maharot, an kay riba mi mga 20. Mag-arkila kaming jeep, paadun kami dyan. An 20 na yan, an iba dyan sa 20, mga sa 5 katao magkaonan sa ro. Kasabay na duman si Mr. Siram. Yan, o sa pang 3 katao. Sinir. Kaya pag kinompute mo, garo ka man sa nag-imbitar, ki mga 50 katao. Mabasol ka tabi. Ay, Marina, pagkahapon mo na nakatutok man dadaman sa Mararoy, partner. Permi, nakatutok sa Oragon. Siyempre, kaantabay sa action ko. Ayan. Si Sainay nag-text, sabi, pangaran ka mo tanganing ma-mention ko ang sa indong pangaran. Ayan. Ay, Marina, pagkahapon mo na kay Mark Paul Red, nakatutok man. Michael Monsalve. Si Justin Sevilla, nakatutok man. Cherry Ann Mercadero. Si Carmen Buatis, watching. Bombase de Leon Gracia. Ayun! Si Net Santa Cruz. Oo. O, ayan. Asin, marami pang iba. Sa kadakol na mga watching. Si partner, Erica Joy Barrado. Oh, Ay, yung dakulan partner. pa. Maray na pagkahapon sa mga nag-antabal dyan, may maganang ngunyan partner nin 1,000 pesos. May ha? maga naman kitablet. Correct. Actually, wadig di kay makubra kitablet. Makubra. Ang term na makubra, gano'n baga sa palwagan. Makuwang palan, maklaim. Oo, tapos so, nanggana sa, Ma-receive. ano nga nito partner? Sa pumpya. Ma- Partner, makakaibanta mo niya na pagkahapon si Jaika. Moscoso. Maray na pagkahapon, Jaika. Maray na hapon Uy! din po. Sa inali yan ang pangaran mong Jaika. Sige lang. Bako yan, so nagataon ng mga kwan sa, so haling Japan baga. Oo nga, So Jaika, nagataon kay Jaiho. mga loan, nagkuhan kan mga papagibukan mga eskwelahan o kung ano. Bako man yan. Bako man po, tinaw lang po na kantugan. Tinawag Pirang taon ka ka na, Jai ka? 21 po. Tagasain ka? Bilbao po. Bilbao, Rapu-Rapu, Albay. Oy, Uy, oy. taga-Rapu-Rapu. May boyfriend na? Nagbagyo ka pang dagat mo yan, Aldaw? Kaso hapon pa po, tahon ako na pong biyahe mo yan. Bispiras po kaya. Nagpasiguro ka. Taga-Bilbao. Excited si Nasa ka Jaika. pang boyfriend, Jai ka? Wala man pong time para. Orang mga sultero duman sa Bilbao. Igo po. Day mo, bako iyan ang sa imong priority. Ang priority Pero may mo nag-i-relasyon man sa imo. Wala Wala man po. talaga. Abo mo talaga. Wala talaga nag-ilusyon o abo mo lang mag-entertain? Parehas po. Kung halimbawa mag-ilusyon sa imo arog ka ng titindugon. Look at Arog ka Nico. mga pormada. Ano, okay man yan? Teddy. Okay man yan. Teddy Kung arog ka Kapilpin, mag-ilusyon. Mr. Balbon. Gusto mo Yan. kayan? Depende po sa ugali. Depende sa ugali. Oy, ibig sabihin, Sa uli na, partner. Sundan ko na. disregarded ang kagwapuhan, ugalian sa imong pigilin. Sa iling mo sa duwang iyan, sisay dyan ang maraot ang ugali. Maraot. Or maray ang ugali. Sa iling mo. Sumaraot, sige, sumaraot. Giling siya. Hindi ko linuwas inali sa face mask para Sa iling mo, sisay dyan ang maray ang ugali. maraot ang ugali. Maraot ituro mo. Tag-effort man po, maray. Nag-effort siyang maray. Kaya siya po sumabuot. Siya ang mabuot. Ibig sabihin ito, taday nag-effort, siya ang maraot ang ugali. May chance ka pa, Ted. Ted, may chance ka pa na maging maray ang statement sa imo. Mag-effort ka databi. Masama ang ugali niya. Masama ang ugali daw ni Teddy. Okay, Aminado saan ka siya. nag-eskwela tabi, Jai ka? San Jose Community College. San Jose! Maubos na. Pero anong estudyante kan San Jose? Garo kagrupo mo itong mga nangganang ito, di Aba ko Okay. Pero anong edad? 21 po. 21. Ano ang trabaho ni Mama Buda ni Papa? Sima po sa harong lang po. Nawara na pong trabaho. Nawara ng trabaho. Di paano mo niya ng pagbuhay, pagpakaon sa mga... Bakong duman may mina kang 12 po. 12! May mina kang karbon duman sa Indo sa Bilbao. Igo po si pa dati duman po. Sabi ko na. Dati siyang nagkukuakan coal, carbon. Coal. Partner. Ngunyan day na. Sa dati po siya sa Laog. Kaso na-descuido po siya. Delikado yung partner. Kasi ang tunnel, kang pagkuaning coal, nailing mo yan na ibabaw kan embarkadero. Ano ito ang pronounce mo, partner? Pandang kukuhol. Yan na. Pandang kukuhol. Iba man ang kuhol. Anong hanip? Pakaraya? Carbon, coal. Coal. Ali dyan sa kwan.
Ali dyan sa Nawala may sa mabukan letter A. Malaw gano. Oh. Tapos nagagamit niyan kay submersible pump na may tubig. Ha? Tapos ang pigagamit diyan sa laog kantanil mga kahoy para makakuha ning Dahil mo karbon. na daw partner sinabi niya, 12 sindang magturugang. Ano? Iyo po, Dose. Matibay kaya maglaog si papa mo. Magsurok sa mga Bakong urok. dati siyang pirming nasa laog. Oh, sabi ko na partner. Si papa niya pirming dating nasa laog. Pero matibay Kaya magsurok nakadusi ka sa aki, urok. tamaray maglaog. Bako? Kaya, Ayun. na paano ka mo niya, napapakakan kung daing trabaho si papa mo. Pampira ka pala. Pang 10 po. Pang 10. Gustong sabihin, darakula na, may mga pamilya na. Iyo po, sa iba po. Tira ka mong dahi pang agom. Bale po, dakol pa man po. Pero ayun na dakol pa man. Ang bunso Tulo nindo. po kaya kaming nasa college. Ang bunso nindo, pirang taon Gawa na. pong high school. Bunso, pirang taon na. 13 po. O Ayun. ay, dakula na. Yan. Pero, So, walang dagos trabaho lang si papa ang mo niya. pagkakasi, ano? Nya paano ang pagbuhay-buhay ko niya kung nagtrabaho si papa mo? Minsan po nag-ano si man nagalabandera. Nagalaban din. Madiskarte si mama. Ano? Tapos si Papa kaya may gusto man. Mahiguso May man. gusto So man yun sa po ang importante. Yung may kus maglaog nga ni. Ay ka talaga. Sa kuwang kang kuanan ng karbon. Pero pirapas ang edad ni mama. Si Ma po maga 50. Day na partner. Si papa mo. Si Papa baga 16 na po. Yeah. Sa iling mo, masusundan pa subunso nindong Ano man nga 13 ni, 50 anyos. na nga ni, buda 60. Dahil na. Dahil na po. Pero okay pa man sinda, sweet pa man sa alambang saro. Iyo po. Nata, sarado na biso laugan duman sa pagkuan ng karbon? Sarado na? Last time po kaya si pa kaya sa luwas na po sa luwas na. Nagapili na po siya kidalipay. Sa luwas na partner, kaya din naman makalaog. Partner! Kaya din masundan. Itaota na. Nag-iinit na naman ang sa tong urulay. Ayan, tabi Zaika, uninaan sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayan. Regalo sa imo ni Congressman Saldico. Saldico. Uy, magayuno na sa indong mga tinampo sa rapo-rapo, no? Oo. Aram mo kung si saya nagdara kaya, dara sa karanggot kan ako Bicol Party List. Correct. Dara kulaw ng tinampo sa indo, circumference And ang plano nga ni partner, aram ko, papatulayan pa yan. Yan, and pati sa mga itaas kang bulod nindo magiging tourist attraction. Correct. Kaya maabot ang panahon na ka na masakay sa bangka. Tapag nag-abot ang panahon na may tulay na, maauto na kamo pasirin. Yes, by land na ang sa imong ita-travel. Maghanap ka pasirin ng digdi sa bata na may Legazpi motor, City. na magmotor-motor na sa nakamo. Bakul sumotor sa dagat, ha? Sumotor. Day, partner, lana sa nalilahid sa na yan. Aw, dahil naman kaan, ano mo siya? Rapo-rapo. Dahil man kaan sa rapo-rapo, ako? Ayan. Ano, Jaikan, pagmati nakapot mo na sa imong ginanahan na brand new tablet. Maugma po, tapos gabi po ang pasasalamat ko sa natanggap ko na po yun. Makakatabang po yun maray sa pagklase. Ayan. Anong mensahe mo kay Congressman Saldico? Yaon dyan si Congressman Saldico. Dakula pong salamat sa itinao mo pong tablet. Makakatabang po yun maray sa sakuyang pagklase. As in, sana pagpalaan ka pa po kang sa tuyang kaguranan para dakol ka pa pong matabang. Ayan. Ayun! O ano pala ng mechanics? Para manggana ng tablet. I-share mo duman para sa ibang, man sa mga estudyante. sa ibang mga taga-rapo-rapo na mga estudyante na gusto mang gumana. Ano ang mechanics? I-follow nyo lang po ang official Facebook page kang Action Co Center. Mag-like, mag-share and comment man po kamo pag nag-live sinda. As in, sa comment po nindo, itaran po nindo kung hata kamo karapat dapat na makakuha kang tablet na ini. As in, mention man po kamo ng 3 friends na nangaipuhan man po amin. Ayan, partner! Thank you, Zaika! Moscoso! Talagang sinunod mong mechanics kaya nang gana ka. Kaya aram na aram mo kung paano mo man i-share sa imong mga kapwa Yan, kapot na po ni Jaikan sa iyang tablet. Iguana naman ngunya ng manggagana, partner. Ayan, partner! Ngunya na pagkaw daw. Iguana naman kitang maswerteng brand new. Ay, maswerteng brand new. Maswerteng winner ng brand new tablet! Siya si Eduardo Canabi Casaul Jr. Alawigon Kasaul Jr. Eduardo Canabi Casaul Jr. Ayan mga ka-aksyon, uyan sa iyang mensahe. Magandang hapon po, ako po si Eduardo Casaul Jr., residente ng May Suwa, Pulangi, Albay. Ako ay 4th years college, nasa pasukan sa kursong BS Ed English. Umaasa lang po ako sa mga educational assistants upang matustusan ang aking pag-aaral. Matanda na po akong magulang ko.
Kakamatay lang po ng mama ko last month, kaya wala po kaming inaasahan ngayon. Ako po ay ang inaasahang makakapagtapos upang makatulong sa mga kapatid ko. Online class po kami ngayon at pahirapan po dahil sa mahinang signal dito sa lugar namin at lumang cellphone ko gamit sa pag-online class. Sana po mabigyan ako ng tablet upang makatulong sa aking pag-aaral. Malaking tulong po kung sakaling mapipili ako. Salamat po. Ayan ang mensahe, partner, ni Eduardo Canabi Casaul Jr. Ayun! O paano makuha ni Eduardo ining tablet niya? Ayan, Eduardo, alaton mo tabi may maapod sa imong staff kan Action Cost Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan na brand new tablet. O partner, dahil na nagturutik siya, may kan sinabi tang 20 kitang madurman sa tablet ko. Ayan, natakot si Amy na 50. Mag-urimbitar. Oh, di ba? Oh, sabi ko sa imo na. Para isip-isip gayon ni Amy. Kulang pa ngayon sa ginanahan ko. Alma Barakel, marin na pagkahapon si Jose Labidas Mendina, Alma Barakel, Eric Barrado, ayan, Carmen Buatis, Iya Lutino Braga. Yan, partner, nag-aasa sindang manggana ngunya na pagkahapon. Sige. Partner, antabay ka mo mag-action sa samuyang pagbuelta. May manggagana nin cash. Kaya antabay sa nakamutabi. Mabalik pa ang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Puhan paano makalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, iba na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Puhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni.
ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawag digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Samuel. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride ako Labuangan. Samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dakulang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Paano ko takong partner sa imo? Ika talaga. O yan, sa mga nagkakaraturog dyan. Maray na pagkahapon tabi sa Saindo. Day na talaga si Amy. Dahil na. Amy, ika talaga, Amy. Paasa ka, ha, Amy. Oy, si Doon man 20. Garo man lang may pistahan. Si Jenny B. Martiliana ay coach na nakatutok man partner bago tayo ilawan sa tuyang bisita mo niyan. Si Emmy Boncolmo nakatutok man. Shout out man kay Ian De Jos Lorilia. Oy! Belated happy birthday partner kay IB Daen sa tuyang GIP. Belated happy birthday kasud ma. IB! Belated happy birthday, IB! Kumusta ka? Wish ko sa imo, IB. Anong wish mo, partner, kay IB? Kana lang, bala. Ang wish ko kay IB? Saga partner, sip-sipan. Isipan mo muna. Ako, ang wish ko kay IB magkano na? Love life. Nataday pang jowa. Di ko lang aram, pero ang aram ko Dakulang bagang mas gwardiya. magiging maog mas si IB. Nakulang bagang gwardya dyan ng mga sultiro. Ikaman, sa kadakulan man, sa mga gwardya pa, may mga agum lang gwardya dyan. Kanin ko Ayaw. Basta mga gwardya, bagada, sabi ang gwardya mga tigasin. Paano may badil sinda eh? Pag may badil, ano? Uy. Nagpuputok. Putok dito, putok doon, dayman. Dayman. Dayman, straight man sa mga... Maray na pagkapon sa mga SG natin dyan sa kapalibutan partner. Mga tigasin at mga... Ini ang gusto ko kay Busler eh. Miss ko eh, medyo ang oras na ini nakakapirot, nakakaantok. Pero basta yawon dyan si Busler, aktibo, medyo Ayan, si nawawala ang antok ko IB. eh. Ay, si IB Nawawala dahil ang yan, antok ko. partner. Sa IB yan. Nawawala ang antok ko kay Busler pag naglalag dyan si Busler kan mga... Pangmirindalan. Yan. Mga bangot yan ni Busler. Yugod mo yan, Isord! Pasensya tabi ka mo mga ka-action dahil hindi na idadalan ang samong nadadalan. May third eye kaya kami ni partner. Kaya kami lang. Si Busler mahilig eh. Mahilig sa ano? Sa jumping rope. Nag-tiktok. At syempre mati ka kay Buslir. Mga ka-action, makakaibahan tangon niyan ang maswerteng winner. Kanakaagin niya itong episode ning tumataginting na 5,000 pesos. Ano? Yan.
Siya si Randy Bihirano. Ayan! Mga taga-Bakakay! Yaon tabi digdi si Kuya Randy ang winner nin 5,000 pesos. Abangan na nindo dyan, Chan. Mauli ini si Kuya Randy, may bit-bit na 5,000. May napagkapon, Kuya Randy. Ay na po, Ah. Ma'am Remy. Oo. Ano yan, Kuya Randy, namumulaan sa imong mga mata? Mapungay talaga o Una ko nga si G Bayaban ini. Nagpasada pa po kayo kasi nagpasada ka. Nataanoan sa imong pigpapasada? Padjak. Padjak driver si Tatay Randy. May ago, may pamilya? Wala pa po. Rani-rani po. Wala pa po. Sultiro? Ayun po. Oh, nata sultiro ka, Tatay. Pala ng edad mo? 38 na po. 38. 38 anyos ka na, dahil ka pa nagkaigwang bata lamang. Oo, choosy ka? Yun naman dati po. Ngunyan, dahil Abo na. si saya nagkipag-break, ikaw o siya? Siguro po siya. Siya. Nata, ka sigurado. Ikaw man kaya na di ka sigurado? Di, gusto mong sabihin ko niyan, Randy, miyembro ka kang party list ni Boss Nico. Batista party list. Pwede po. Pero tig-pa-school ako pa po kaya so tugang yung bunso. So Tabang maray man po. partner. Randy, sa edad na 38 anyos, bako man mamundo, umapungaw na day kang bata? Bago man po, Nawiwili ka man. takol man na hiling ko pag So hanggang hiling ka lang. Hiling na Hanggang lang po. tingin Ano pag ka may, na lang. pag may naglulunad sa padyak mo na magayon na daraga, pagpapabayad mo dahil? Iyo po. Iyo, tapag kabuhay, ade. Ay, kasingin. Pero may mga tiglilibre ka Trabaho man. lang po. Igwa mo po pag mga barkada. Ano ang kwalifikasyon tanganing maging libre sa imong padjak? Pag mabuot po. Yan, Mabuot. day ka Ay, natitin. partner, mabuot na arog ko. Day ka natitintaran, Randy, pag arog ka yan ang mga naglulunad sa padyak. Buslir, yan, oh. Yan. Ay, dahil Yan. po. Dae. Ano ang naiisip mo pag nakakailing ka kay mga arogan? Siguro po, Yan. nagtitiripid sila sa Sabado. tela. Nagtitiripid sa tela. Nganing tipid sa materialis. Pag arog gayan ang mga sakay mo, day ka pa man na-descuido. Dahil po. Day man nagtatarambling, nagbabralintok ang padjak, day man. Street man po, pero Or- manibela. Straight ang manibela. Nakakaisip ka magmiyembro sa party list ni Nico? Ay, dahil po. May man po. May saniri ka man na party list. May plano man po pag abot kan tamang panahon. Pwede rin maging congressman. Kung ikaw maging congressman, anong party list ang bibilugon mo? Abo mo mag-intrado man sa Padang, Batista mga party list. ano? Siyempre po sa Ako Bicol po. Ayan! Gusto natin maging congressman ka na ako Bicol. Okay. Honorable Congressman Honorable Randy Randy Bihirano ka Bihirano. na ako Bicol party list. Katabang nakasurog Kasurog pa. Anong programa? 38 na, sultiro pa. Anong programa ka na kubikol ang muyahon mo tabi, Sir Randy? Siyempre po, yung action ko. Ayun talaga. Kuyan talaga ini. Loyal na Talagang marami. loyalista ka. Ayaw po. Tama, partner. Nakatabang po sa mga nangaip po. Oo. Ayan. Kang naaraman mong gana kanin 5,000, ano sa pagmati tabi, Kuya Randy? Garde po makatubod, pero nagtubod na ako. Kamo na nagtaram. Ayan, dahil siya makapaniwala, partner. Bueno, haloy-haloy ka pa man magiging congressman. Resibyon mo na sa imong task na ginanahan. Ready ka na? Iya po. Ano sa'yo mo yung gagamiton? Ibakal po kay Bagas, tsaka so atop me po, may nagtatagdo. Bagas. Dahil ka ma-donate ng mga tela sa mga babaeng sarakay sa imo. Dahil na po. Bala na sila. Wala naman sila. Sige. Dahil ka mapangipon. Pag-abot Ayos pa po man kami tamang magandang panon. ni Sa Randy. tama. Tignan ang kamot mo tabi tatay. Ayan. Ayos pa man Bilang. magandang ni Randy. Nagsurusubra pa nga ni. Bilang. 500. 500, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000, 3,500, 4,000, 5,000. Alright! Naranasan mo na lamang, Randy, na sa pagkayod mo kang padyak may nagbayad sa imong 5,000? Dahil pa po. Sang ribo. Dahil pa po. Dahil pa. Pirang pinakalangkaw nang naibayad sa imo pag nagpadyak ka. Ay, may nagtaon naman pong 500. Yan ang pinakalangkaw. Sa'yo na yan, biyaheng So, 5 oras. may nawalat po sa kong laptop. Tapos binalik po. So, honesto kang driver. Dara mo ang padyak mo dyan, Randy ko niya. Ay, dahil po. Grabe naman ang biyahe. Arkilawon ko ika, Gismil. Nag-commute lang po. Jismil. Arkilawon ko ika, Gismil, pero pa Manila kitang duha. Pwede po. Basta may, Ayun. may kontrata Lagi ka po. mo expressway. Pero bago yan, magpa-swab test ka muna, mag-RT-PCR ka, magkuha ka muna ka. Grabe ang requirements. Oo. Letter of exception. Lugi po kan. Logi. Ay,
Isus ka, partner. Sa iling mo kung magpa-Manila, kita nagpadya kita. Laylay ang dila kayan, No, rin partner. kita maabot naman sa Manila. Sa bulan. Pizza di si sa mo niyan. Mga 15 days po siguro. Tanggo ba? Tatay! Kapot muna ang 5,000. Ano ang sa imong mensahe Kay Congressman Saldico. Kanako Bicol? Nakulaon pong pasalamat ko kay Congressman Saldico sa tabang pong naitaw sa kuya ngunyan. Pati po sa Action Co Center. Pati po sa Indagaw. Ma'am Remy, Sir Diyos, salamat pong nakulaon po. Ayan. Tatay, sa mga kababayan man niya to dyan, gusto man manggana, ano ang Anong sa dapat imong gibuhon? abiso sa inda, ano ang dapat gibuhon? Magsubaybay man po sindakan mga programa kang Action Co Center. Tabang ora mismo. Ayan. Tapos mag-comment po, mag-like, mag-share. Ayon. Ano po, mangga naman sinda. Yan! Partner, Congratulations, Randy congratulations! Behrano, mga tugang sarupong padyak. Sabi ko sa inyo, Driver. abangan na nindo si Tatay Randy, tapabalik na dyan sa Bakakay. Sarong padyak driver, sikad-sikad driver, ang guminana po kay 5,000. Digdi sa tabang ura mismo, nagagamito niya sa pambakal bagas, pangbakal ni Bubong. Atupta nagtatagdo. Duman. So tada, bahala na. Bala na siya. Sa mga pamangkin niya, sabi niya. Ayan, congratulations, Sa Kuya edad na Randy 38 Behrano. anyos, sultiro pa. Soltiro, pero nag-iinguwa para sa iyang mga pamangkin. Yan na. Alright, kunyan partner, mapili na naman kita kan sa tuyang maswerteng winner nin 1,000 pesos. Asa na yung garapon? Mahiwagang garapon! Ayun, ipabunot sa Paso. kay Randy kung sa'yo magana. Si Randy ang pabunuto ba? Teddy ito, na nagtawag kang garapon, alias Ryan. Ayan. Yan, papili unta dyan si Randy. Balik tayo. Ayan. Sus. Ayan. O bunot na tabi Randy kung si isa dyan ang gusto mong Ayan, gumana. talagang kinuha niya sa middle and sa erarom. Oh, Kinusit partner, niya. I remember that name. Dahil man. Sige. Talagang may may papiyong-piyong ka. Iniscan mo na. Sige, Dahil. partner. Ang sayang numero, 0912 0912 173 173 5682. 5682. Ayan. Kung sa'yo mo tabi ng Siya numero, si ang tabay. Jamelina Bunagwa. Jamelina Bunagwa. Kung ang Jamelina ka, yun eh. Oo. Pigigigo partner, lamisa, tukawan. Nag-ring na. Ayan, sige daw. Uy. Abang nag-ring, siguro mag-selfie mo, nakita na Randy. Ayos. Nag-smile man pati si Kuya Randy. At siya, development partner, 36 shots yan. Baka ma-expose, ingatan mo. Yan ang si Muslir. Na-develop na tulos ni Muslir. Yan ang pandok, pero ang lawas niyo ito, partner. Na-develop na. Yan. Marahay na pagkahapon. Hello? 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 Marahay na Hello? hapon. Jamelina Bunagwa. Ano tabi ang pigigibo mo? Hindi, nagtutukaw. Taga-saing ka, Jamelina Bunagwa. Ay, taga-tabako po. Sain sa tabako. Sain dyan sa tabako. Kubo-tabi. Kubo. Kubo. Barangay Kubo. Ikatabi, Jamelina Bunagwa Daraga, may agom. Mayagom na po. Pira. Taro lang. Ang aki mo po. Ha? Ang aki. Girl partner, may delay. May lag kita, partner. Pira ang aki mo na Jamelina. Tulo po. Tulo. Ayan. Ano ang sa imong pinagkakabalaan sa buhay? Wala po. Ano po ako? DSW po kami tugo. DHW, barangay Anong trabaho health ni worker. anong trabaho ni ago mo? Wala po. Ano na po siya? Stroke. Na-stroke. Opo. So ika BHW. So, ika ang naghahanap buhay para sa pamilya.
Ikaw nga po, sabi ko po na ano lang siya, dicer. Dicer. Promo dicer. Bakong lang. Oo, Dicer siya. Kasi day mo aram tabi nanay, so mga nagbibirilog ning nagpurpuron pa sa naning pamilya bago sinda magkaigo partner ning mga maray na trabahon, nagtiyaga sa pagiging dicer. Jimelina, saan ka nag-comment? Saan ka nag-intra na raffle? Ay po, sa Saan? Di mo, nag-comment pa ako sa inyo sa RB, Pakaraya, tamaan. Action Call Center. Ayan! Congratulations, tabi nanay! Jamelina na yan. Jamelina Bunagwa. Nangga nakatabi nin 1,000 pesos sa Action Call Center Tabang Ora mismo. Ayan! Hali kay Congressman Saldico Kanako Bicol Party List. Yes po, thank you very much. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico Kanako Bicol? Salamat po, Kong, sa pag-sponsor kay Action Co Center and sa Action po. Salamat po. Ayan! Nanay Jamelina, may maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Ganito lang po, may Gcash. Ay! Sige po, nanay, bahala na po kami tabi. Basta May maapod sa imo tabi. Apo? Iyo po. Alat-alaton mo na lang. Alright. Apo, congratulations. Congratulations, Jamelina Bunagwa. Ano? Thank you po sa inyo, Ma'am Remy and your partner. Okay. Alright, thank you din po. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Nagustuhan niya kita. Yan si Jamelina Una ko masasala, Bunagwa. partner, letter R. Congratulations. Paano? Taga-tabako, baga Oh. partner. Alright, mga Oy. ka-action. Yan. Si Partner. Ma'am Jamelina Bunagwa. May mga problema mang partner medikal, problemang legal, problema sa pamilya, problema sa love life, inapi kan mga opisyal kan gobyerno, dahil nasikaso ka na sa di gobyerno, problema sa komunidad, ano ang maray nagibuhon? Ayan. So mga nami-mention ni partner, kabali dyan sa mga pastidyosong agom. Mga chismosa partner. Arog ni King. Problema sa barangay, sa komunidad. Dabos tabi iyan, aaksyonan kan tabang ora mismo sa paagi kan Action Co Center. Pasiring ka mo digdi sa muyang opisina, digdi sa Embarcadero de Legazpi. Yan. May mga mahihigos, asin mabubuot na staff na maakomodar tabi sa saindo. Siring man, so mga day makadigdi dahil sa paghihigot partner kan sa tuyang gobyerno, digdi sa nagpapadagos na pandemya, pwede tabi ka mong magpaabot kan sa indong komento, reaksyon, mensahe sa paagi kan sa muyang FB page sa Action Co Center. Ipadara lang duman, asin siyempre, may masimbag man tabi na stop sa saindo kung paano ka mo matabangan. Ayan, kasimple lang po mga tugang kan dapat nindong gibuhon ha. Action Co Center Facebook page or magdigdi sa Action Co Center, hanapon lang si partner, si Ate Marge or kung si Sayman na naka-duty dyan. Taang tugon po ni Congressman Saldico, asikasuhon, riparuhon ang pangangaipo kan mga kababayan tang Bicolano, sabot kan makakaya kan ako Bicol Party List and kan Action Co Center. Alright, mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram. Asin digdi na partner, nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw. Magirilingan liwat kita sa aga parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sa idong nakairiba, tengiba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako man po tabi ang sa indong Mr. Siram ng Bicolandia. Joshua Martinez Jr., salamat, mapasatuyan si Ram, mabuhay! Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, asin, salamat!